Mejuah-juah man banta kerina, Moria nande kekelengen i bas gelar Tuhanta Yesus Kristus. Salam sehat selalu, Tuhan Dibata tetap si masu-masu kegeluhenta. Bujur sikataken man Tuhan Dibata, i bas perjumpaan Morianta bas paksa minggu enda, Dibata si masu-masu kita kerinana alu tema ngatakensa, Mejingkat dahiken dahin Tuhan, 1 Korinti 15 ayat 57 seh 58, enda merupaken bahan renungenta. Ope denga sidengkehken kerna bahan renungenta enda. Mari dage ras kita ertoto. Ngataken bujur kami man bandu, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga. KataNdu si masu-masu kami bas paksa wari enda. Ajari kami, Bapa, salu kuasa KesahNdu si Badia, gelah alu bage ieteh kami, iangkai kami, ras idalanken kami kerna KataNdu enda, bagi si ngena ateNdu saja. Ngerana Kam dage, o Tuhan, kami enggo sikap megiken KataNdu. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus kami enggo ertoto man bandu. Amin. Bahan renungenta, 1 Korinti 15 ayat 57 seh 58, mari ras-ras kita memperdiatekensa. Tabi bujur ninta man Dibata si mereken kemenangen man banta arah Tuhanta Yesus Kristus. Erkiteken si e, o senina-senina si kukelengi, tetaplah ukurndu, ola mbewat-mbewat, mejingkatlah kam rusur i bas dahiken dahin Tuhan, sebab itehndu maka labo percuma dahin si idahikenndu i bas Tuhan. Adi bahasa Indonesia ngatakensa, dalam 1 Korintus 15 ayat 57 sampai 58, beginilah kerna firman Tuhan, "Tetapi syukur kepada Allah yang telah memberikan kepada kita kemenangan oleh Yesus Kristus, Tuhan kita. Karena itu, saudara-saudaraku yang kekasih, berdirilah teguh. Jangan goyah dan giatlah selalu dalam pekerjaan Tuhan, sebab kamu tahu bahwa dalam persekutuan dengan Tuhan, jerih payahmu tidak sia-sia." Sampai di sini kerna pembacaan firman Tuhan. Moria nande kekelengen i bas gelar Tuhanta Yesus Kristus. Lit lirik lagu, ya, yang mengatakan, "Melayani, melayani lebih sungguh. Melayani, melayani lebih sungguh, Tuhan lebih dulu melayani kepadaku. Melayani, melayani lebih sungguh." Dengan lirikan lagu ini mengatakan bahwa sebenarnya kita selaku anak-anak Tuhan melayani Tuhan karena Tuhan sudah lebih dahulu melayani kita. Oleh karenanya, patutlah kita mempergunakan setiap waktu kehidupan kita, setiap harinya, untuk melayani Tuhan lebih sungguh. Tema PA Moria kita, mejingkat dahiken dahin Tuhan. Artinya, giatlah selalu dalam pekerjaan Tuhan, si tujunna gelah Moria si pemena, meteh pales mejingkat i bas dahiken dahin Tuhan ras si peduaken, tetap ukur guna dahiken dahin Tuhan janah i bas PA Morianta enda, enda ikaitken ku bas mengayak i bas pelayanen. Sue arah bahan renungenta enda, latar belakangna, lit denga pemahaman jemaat di Korintus bahwa tidak ada kebangkitan orang mati. Kita bisa baca lebih jauh di 1 Korintus 15 ayat 12. Oleh karenanya, Paulus menegaskan bahwa kematian Tuhan Yesus adalah bukti bahwa ada kebangkitan orang mati. Tuhan Yesus, Dia mati di kayu salib, dan pada hari yang ketiga, Dia bangkit. Ini mengatakan bahwa Tuhan Yesus berkuasa mengalahkan kematian. Senget maut ialah dosa, dan kuasa dosa ialah hukum Taurat. Sehingga Paulus mengatakan di ayat 57, "Tetapi syukur kepada Allah yang telah memberikan kepada kita kemenangan oleh Yesus Kristus Tuhan kita." Artinya, melalui kematian Tuhan Yesus Kristus, kita sudah dimenangkan dari segala dosa-dosa, kejahatan-kejahatan kita. Ini luar biasa begitu. Makna daripada kematian Tuhan Yesus membawa kemenangan, sehingga kita dimenangkan oleh Tuhan Yesus Kristus, Tuhan kita. Dan untuk itu di ayat 58 lebih lagi dijelaskan. Karena itu, saudara-saudaraku yang kekasih, berdirilah teguh, jangan goyah, dan giatlah selalu dalam pekerjaan Tuhan, sebab kamu tahu bahwa dalam persekutuan dengan Tuhan jerih payahmu tidak sia-sia. Ertina, tetaplah kita mengayak i bas erti proaktif, ya, la nimai ntah pe man iahenken dahiken sada-sada dahin. Mengayak pe ertina minter sibuat baginta guna ndahiken dahin pelayanen e sue ras talenta bage pe kengasupen si lit i bas kita selaku anak-anak Tuhan. Sasaran pelayanen i bas tahun 2023 e me kap jemaat jadi pelaku aktif pelayanan. Marilah, muat bagin kita. Contohna, siahken temanta bas pelayanen PJJ, PA-PA, bage ka pe kebaktian Minggu, dikune udan contohna. Kita lit kendaraenta, mobil lah ningen, siiahken. Gelah ras kita ku gereja teman, bage ninta man temanta. Contoh si bage pe, termasuk nge kita ikut muat bagin i bas mejingkat ndahiken dahin Tuhan. Ertina asa ngasup asa gegehta, mari dage, sibereken waktunta segelah kita mejingkat ndahiken dahin Tuhan. Aminna banci jadi pe melala pengorbanen i bas kegeluhenta, baik berupa materi, waktu, tenaga, pikiren, ras bahkan kinilatihen kerina me bage. Tapi si enda kerinana la sia-sia. Erkiteken kita enggo nggejapken bahwa Tuhan Yesus Kristus e enggo nebusi kerina dosa-dosanta. Kita enggo imenangken i bas Tuhanta Yesus Kristus, janah kita enggo ndatken kegeluhen si rasa lalap i bas Yesus Kristus. Maka kita pe tuhu-tuhu meherga i lebe-lebe Tuhan Dibata. E maka marilah jadiken dirinta e meherga ka lah, nandangi teman-temanta ka, segelah alu bage kita banci jadi contoh usihen si mehuli. Kita pe banci jadi pasu-pasu, erkiteken kita enggo mejingkat ndahiken dahin Tuhan e. Genduari kita ku bas sharing ras erbahan komitmen ntah pe padan, lit me sada jabu perpulungen e me jabu Bapak Pagit Tarigan ras Nande Pagit beru Ginting. Bapak Pagit enda e me tipe-tipe bapa si murah akapna kai pe. I bas sada paksa, masa merdang jong, mesera ndarami bibit jong. Perlego lit 2 bulan dekahna, perpulungen pe lenga bo mengayak nukur bibit jong. Tapi Bapak Pagit ban biarna ia kerisenna, mis tukurna bibit jong ras pupukna. Kenca enggo nusur udan, enggo banci nuan merdang jong. Kerina kalak si nterem erlumba ndarami bibit jong, tapi bibit jong jadi barang si mesera muat ca. Melala kalak si kelsehen erkiteken bibit la lit. Bapak Pagit minter isuankenna bibit jongna i bas paksa e, tapi ngidah situasi kalak si nterem e, mekuah kal ate Bapak Pagit. Isungkunina me i ja kin pabrik bibit e. Kerina perpulungen si darat kuta seh ku Pulau Jawa iteleponina, guna ndatken informasi ntah uga kin situasi bibit e i bas pabrik nari. Pihak-pihak si terkait si itandaina pe iteleponina kerina, segelah bibit e banci seh. Nggit ia lawes, ngelegi bibit e, adi lit ibegina, bibit enggo lit bas sada ingan, tapi ngenehen kesibukenna ndai kerina, turah me rawan Nande Pagit. Nambahi dahin, nguraki uang masuk kuakap pendahinndu e pe nina Nande Pagit. Nampati kalak kenca, mis kam kiam. Kam labo ngalo kai pe, jumantalah dahiken, lit untungna. Bagem rawan Nande Pagit nandangi Bapak Pagit. Prinsip Bapak Pagit, asa gegeh, asa ngasup, adi lit si man sampaten, sampatilah. Gelah kalak si deban pe banci merdang. Kepati kal ia ngenen kalak si mesera akapna i bas situasi enda. Si pemena, ngidah situasi enda uga nge tanggapenndu kerna Nande Pagit ras Bapak Pagit enda. Adi si perdiateken ia kepeken Bapak Pagit enda, ia kepeken tipe bapa si murah akapna kai pe, janah ia enggo berusaha berjuang karena memang 2 bulan dekahna terjadi perlego, janah ia pe mbiar senna keri, maka mis tukurna bibit jong ras pupukna ia. E maka kenca nusur udan, Bapak Pagit enda minter nge isuankenna bibit jong bas jumana. Bage pe Bapak Pagit enda, ia dem perkuah ate nandangi kalak si nterem, janah kepeken idahna bahwa mesera ndarami bibit jong. Bage pe lit usaha idaramina cara uga ia banci nampati kalak si nterem, isungkunina i ja pabrik bibit. Pokokna seh kal sibukna lah Bapak Pagit enda. Kepeken ngidah kai si nilakuken Bapak Pagit enda, la kap senang ukur Nande Pagit. Janah nina ngatakenca, "Jumantalah dahiken, lit untungna," nina. Idah kami jenda kepeken nande pagit ia, ia ndarami untung si lalap bage ia, la ia nggit rugi. Ertina, ia ndarami sen guna jabuna saja, la iukurkenna kalak si deban. Bage pe bapak pagit enda, ia kepeken, labo la dahikenna dahinna, dahikenna nge dahinna. I bas ia nuan bibit jong i bas jumana, janah lit pe prinsip bapak pagit enda cukup mehuli iakap kami. Asa gegeh, asa ngasup, adi lit si man sampaten, sampatilah, gelah kalak si deban pe banci merdang. Kepate kal ia ngenen kalak si mesera akapna. Pas nge situasi si bagenda tentuna uga pe lit nge i bas jabu-jabunta ya. Lit bagi bapak pagit, lit ka bage nande pagit. Me bage kapndu Moria, tapi memang enggo erlajar kita, gelahna asa ngasup asa gegeh talah sisampati si perlu man sampaten. Si peduaken, kai nge si erbahansa maka turah kal rawa nande pagit? Erkiteken idah nande pagit ia bahwa sibuk kal bapak pagit enda ngurusi kalak si deban, sementara adi siurusi juma sendirilah, pasti e dat untung bage kap pengakap i bas nande pagit. Aksi, tuliskenlah si atendu ilakukenndu si ncidahkensa kam mengayak i bas dahin-dahin pelayanen. Banci mungkin sisampati temanta, si lebih penting memang ngudung dahinta i bas jabunta lebe. Labo salah situhuna kita nampati temanta pe si bas paksa kesusahen. Si peduaken iakap kami, bahanlah misalna gotong royong arah sektor-sektor i bas Moria-Moria nari, guna pekena-kena gerejanta gelahna reh mehulina, enda iakap kami. Bagem dage kerna bahan renungenta enda, Dibata si masu-masu kita kerinana. Mari dage ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, tetap kami ngataken bujur man bandu i bas keleng atendu, si tetap masu-masu kerina kami anak-anakndu. Maka Bapa, tetaplah isuankenndu ku bas pusuh perukuren kami kerna katandu enda, reh ngasupna pe kami guna ndalankenca bagi si ngena atendu saja. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus kami enggo ertoto man bandu. Amin. Bujur.